בעזר השם מסכת בבא מציעא דף פ"ח, מיר שטייען דף פ"ז עמוד ב', אפאר שורות פאר די ברייטע שורות, ס'איז א איין שטיקעלע גמרא וואס געהערט צו די סוגיא פון פ"ז עמוד ב'. נאכדעם הייבט זיך אן א נייע סוגיא אין תרומות ומעשרות. די סוגיא פון בבא מציעא פ"ז עמוד ב' איז א מיוחד'דיגע סוגיא בקשר צו צוויי פסוקים אין די תורה, די פסוקים שטייט אין די הייליגע תורה פון די תרי"ג מצוות, איינע פון די זאכן וואס אידן האבן זיך מקבל געווען ביי בארג סיני, מען האט זיך מקבל געווען די מצוה, וואס איז די מצוה? זאגט די פסוק, מיר לערנען די פסוקים, כי תבוא בכרם רעך, איך ליין אין די תורה אור השלם, די פסוק שטייט כי תבוא בכרם רעך, ווען א מענטש א ארבעטאר, באלד וועט מען זען ווי ווייסט מען אז ס'איז א פועל, אפשר ס'איז סתם א מענטש, אבער א ארבעטאר איז אריינגעקומען אין יענעמ'ס, אין דיין פריינד'ס, ווי זאגט מען כרם? וויינגארטן, ואכלת ענבים כנפשך שבעך, מעגסטו עסן טרויבן צו דיין ווילן צו זאט ווערן, ואל כליך לא תתן, אבער לייג נישט אריין אין דיינע כלים. די פסוק איז ממשיך, כי תבוא בקמץ רעך, אז דו קומסט אריין אין יענעמ'ס פעלד פון תבואה, וקטפת מלילות בידך, קענסטו נעמען מיט דיין האנט, אפהאקן און עסן, וחרמש לא תנאף על קמץ רעך, אבער זאלסט נישט שניידן מיט א מעסער, דאס הייסט אזא גרעסערע כמות אזא, איז ס'איז א ליכטיגע מצוה פון די תורה, און ס'איז דא גמרות, אונז האבן געלערנט אלע פרטים פרטי דברים, בעיקר האט זיך די גמרא אפגעגעבן ווי ווייסט מען אז די הלכה איז ביי אלע סארטן פעלדער, נישט נאר ביי כרם און נישט נאר ביי פושטי תבואה, אויך ביי זיתים און אויך ביי יעדע אלע ביימער, תמרים, און די גמרא איז צוגעקומען צו א מסקנא און מיר האבן געענדיגט די סוגיא מיט יענע מסקנא, אז פון דעם וואס עס שטייט חרמש מיינט אלע זאכן וואס מען שניידט מיט א מעסער, און שטייט קמה איז איז כל בעלי קמה, איז פון חרמש מיט די ווארט קמה ווייסט מען אלעס וואס וואקסט און אלעס וואס שניידט זיך, אלע פעלדער איז דא די הלכה אז א ארבעטער וואס האלט אינמיטן ארבעטן במלאכת התלישה האט א זכות, די הייליגע תורה זאגט ער מעג נעמען, ס'הייסט נישט קיין גזילה, ער דארף נישט פרעגן פאר די באלעבאס, ער מעג ער מעג עסן בשעת מעשה. איז די גמרא האט געהאט געלערנט אנהייב די סוגיא אז מ'לערנט עפעס פון כרם, פארוואס שטייט כרם, אפשר צו לערנען אזוי ווי כרם איז אזוי אויך אלע. אבער יעצט אז מיר האבן שוין געלערנט פון דעם המשך הפסוקים פון חרמש מיט קמה, פון די צוויי ווערטער איז נכלל אלע פעלדער, בלייבט איין נקודה, אז פארוואס האט מען געדארפט אנהייבן די פסוקים מיט איינער וואס איז אריינגעקומען אין א כרם, ווייל מען ווייסט שוין אלע סארטן, וואס דארף מען זאגן וועגן א וויינגארטן, ס'האט גארנישט מיט א וויינגארטן און מען לערנט גארנישט פון דעם וואס עס שטייט כרם. זאגט די איז די גמרא קומט און די גמרא גייט אונז זאגן יעצט א גאנצע רשימה פון הלכות, ס'איז א זייער געשמאקע אינטערעסאנטע גמרא, והשתא, דאס איז פינף שורות, זעקס שורות פאר די ברייטע, והשתא דנפקא לן מחרמש ומקמה, יעצט אז מיר האבן געלערנט פון די צוויי ווערטער אז אלע פעלדער איז דא די הלכה אז די פועל מעג עסן בשעת מלאכת התלישה, איז כי תבוא בכרם רעך למה לי, וואס דארף שטיין די אלע די לשון פון כרם, אמר רבא להלכותיו, אז מען לערנט ארויס פון די ווערטער דא א גאנצע רשימה פון הלכות, כדתניא, כי תבוא, די פסוק הייבט זיך אן אז מען קומט אריין, וואס לערנט מען פון די שפראך כי תבוא? די תירוץ איז מען לערנט נאמר כאן ביאה ונאמר להלן לא תבוא עליו השמש, אלע קענען יענעם פסוק אז ס'גייט ארויף אויף א מענטש וואס האט געארבעט פאר דיר, ס'איז דא א לאו לא תלין פעולת שכיר, דארפסט אים געבן גלייך ביומו תתן שכרו, איז א מענטש וואס האט געארבעט ביינאכט דארפסט אים צאלן במשך די קומענדיגע טאג, לא תבוא עליו השמש, אזוי ווי דארטן רעדט מען וועגן א פועל, מה להלן בפועל הכתוב מדבר, אף כאן איז די גאנצע פסוק וואס זאגט אז מען מעג עסן בפועל הכתוב מדבר איז א זייער וויכטיגע זאך, אונז האבן עס אנגעקוקט כדבר פשוט אז די פסוקים רעדן וועגן א פועל, אבער ווער ס'לערנט סתם חומש, ווי ווייסט ער אז מ'רעדט וועגן א פועל? אפשר רעדט זיך יעדער איד אז דו גייסט אריין אין יענעמ'ס כרם, קענסטו נעמען אפאר טרויבן, מאך זיך היימיש, מאך א לחיים. אזוי קוקט עס אויס, סתם די פסוקים. אויף דעם קומט די פסוק זאגן, איך וועל דיר זאגן, אוודאי רעדט מען וועגן א פועל, אבער איך וועל דיר זאגן וואו ס'שטייט, ווייל ס'שטייט כי תבוא, און תבוא מיינט אזוי ווי א גזירה שווה אז ס'רעדט זיך וועגן א פועל. ווייטער, בכרם רעך ולא בכרם כותי. פארוואס פארוואס שטייט בכרם רעך? דיר צו זאגן אז ביי א כותי איז נישט דא די הלכה. וואס מיינט עס נישט דא די הלכה? דארטן מעג איך נישט? זאגט רש"י ניין, ווען מ'זאגט אז ס'נישט דא די הלכה מיינט מען צו זאגן אז ס'נישט דא די הלכה אז מ'טאר נישט אריינגיין אין דיינע כלים, אז די א כרם פון א כותי קענסטו אריינלייגן אפילו אין דיינע קעשענעס. דער פרט אז מ'דארף נעמען נאר אביסל נישט קיין סאך, דאס איז נישט דא ביי א כותי, דארט מעג מען נעמען נאך. פרעגט די גמרא הניחא למאן דאמר גזל כותי אסור, א מחלוקת שפעטער. אויב מ'האלט ווי די שיטה אז גזל כותי איז אסור, דארף מען האבן א לימוד אז דא איז גזל כותי מותר. דאס מיינט אז הגם נארמאל מעג מען נישט רייניגן די כלים, אבער ס'איז א כלים פון א כותי מעגסטו רייניגן אפילו מער. היינו דאיצטריך קרא למי שפועל, למאן דאמר גזל כותי איז אלעמאל מותר, איז איך קען סתם גנב'נען פון אים, איז השתא גזילה מותר, פועל מיבעיא, איך דארף נישט אנקומען צו א פסוק וואס זאגט מיר כרם רעך ולא כרם כותי, אז ביי כרם כותי מעג מען נעמען, וואס הייסט פון א כותי קען איך גנב'נען, מען מעג גנב'נען פון אים, ענטפערט די גמרא מוקים לה בכרם רעך ולא של הקדש. אז ער וועט לערנען א אנדערע לימוד, אז ביי הקדש איז דא א הלכה כרם רעך ולא של הקדש, דאס מיינט אז מען טאר נישט ביי הקדש נעמען גארנישט. אויב ס'איז א הקדש'דיגע קרקע און א פועל ארבעט דארטן, קען ער נישט נעמען קיין שום ענבים. דאס הייסט אויב מ'האט געדרשנט ולא כרם כותי איז די לימוד ולא כרם כותי געמיינט אז די דין אז מען טאר נישט אריינלייגן אין די כלים איז נישט דא ביי א כותי דא מעג מען אפילו אריינלייגן אין די כלים. אבער לויט די אנדערע שיטה דרש'נט מען ולא של הקדש, דרש'נט זיך עס נישט לגבי על כליך, נאר ס'דרש'נט זיך ביי הקדש טאר מען בכלל נישט נעמען. פרעגט תוס', אוודאי נישט, ס'איז דאך מעילה בהקדש. ווי וואס וואלט געווען די הוה אמינא? ענטפערט תוס', דיבור המתחיל רעך ולא של הקדש איז סלקא דעתך, כי היכי דשרי רחמנא איסור גזל, שוכב עם של חברו, הכא נמי הוה אמינא דשרי בשל הקדש. זאגט ר' חיים אין די באוואוסטע שטיקל זיינע פון די תוס' איז מוכרח ער ברענגט די תוספות אז מעילה ביי הקדש איז פונקט אזוי ווי גזל ביי א הדיוט נאר ביי הקדש האט עס א שם מעילה און דארטן קומט עס מיט א קרבן און מיט אנדערע הגדרות אביסל אבער די הגדרה וואס דאס איז איז אז ס'איז א ענין פון גזל. די פשט איז אזוי. ווען איינער ווען איינער ארבעט אלס פועל און ער נעמט אביסעלע ענבים, די גמרא לערנט אפ וואס הייסט יענער איז דאך נישט מסכים. מציד מצידו של הבעלעבאס איז דאס פשוטע גזל. איז ווי מעג מען נעמען אביסל ענבים? תירוץ איז אז די מצוה זאגט מען קען דוחה זיין די איסור פון גזל. נישטא קיין פראבלעם פון גזל, דארפסט אים נישט פרעגן. עס איז אזוי ווי די תורה איז דאס מפקיר, הפקר בית דין הפקר, מעגסט עס נעמען. איז אויב אזוי, פארוואס זאל איך זאגן אז פון הקדש מאכט מען נישט די הלכה? אז ס'איז א הקדש'דיגע פעלד, זאל אויך זיין די הלכה. פונקט ווי ס'קען מפקיע זיין די איסור גזילה, קען עס מפקיע זיין די איסור הקדש. און אויף דעם איז דא א לימוד אז ניין, ווייל ס'איז דא א נייע פסוק כרם רעך ולא של הקדש, זאגט מען ולא של הקדש. אפאר מאל איז דא רעך ולא של הקדש, ריכטיג? בבא קמא, כי יגח שור רעהו, רעהו ולא של הקדש. ווען שטייט רעהו איז דא אזא לימוד. אינטערעסאנט אז די ערשטע שיטה האט נישט געלערנט אזוי. נאר ווייל מ'האט געפרעגט הניחא למאן דאמר גזל כותי איז מותר, איז אסור האט מען אנגעקומען צו דער לימוד, אזוי לויט די אנדערע שיטה. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, ואכלת ולא מוצץ. אז מען עסט ענבים מעג מען נאר עסן די גאנצע ענבים. אז דו גייסט און דו ווילסט ארויסשלעפן נאר די מיץ פון די ענבים, אויסמאטשקען אזוי, דאס טאר מען נישט. פארוואס טאר מען נישט? ווייל דעמאלטס קען ער עסן סאך מער. ווייל ער ווערט נישט זאט, ער טרינקט נאר די מיץ, ער לאזט די חצנים מיט די אלעס, איז די וועט אנקומען אז דו עסט און דו עסט און דו נעמסט, האט מען געמאכט א לימוד די תורה דאורייתא ואכלת ולא מוצץ. ענבים ולא ענבים בדבר אחר, זאגט רש"י, לטבול ענבים במלח למיט למתקן שיאכל הרבה, דאס מיינט אויך די זעלבע סארט לימוד, אז ער עסט עס מיט עפעס אנדערש, איז למתקן, איך ווייס נישט פונקט ווי מען טייטשט די ווארט, ווייל מלח נארמאל מאכט נישט זיס, נאר ס'זעט אויס אז דער ווארט ווערט גענוצט אז אזוי ווי ווען מ'לייגט אביסל צוקער ס'איז מתקן די זאך. יא אבער דא דא נישט אויף פייער סתם ער טינקט עס איין לטבול ער איז דאס מתקן אזוי ווי זעט אויס אז די ענבים אמאל זענען געווען אזוי שטארק זיס לייגסט אביסעלע זאלץ זיך מתאזן ס'איז לייכטער צו עסן. איז די תורה זאגט קענסט נישט עסן מיט נאך עפעס ווייל נאכדעם וועסטו עסן גאר אסאך, לאז זיך דערווייטער נישט. אזוי זעט אויס, ס'איז זעלבע רעיון ווי מוצץ, אכלת ולא מוצץ, פארוואס ווייל ס'איז אסאך, און ענבים ולא ענבים בדבר אחר, יעצט דא זאגט עס רש"י בפירוש, ביי מוצץ האט עס רש"י נישט געזאגט בפירוש, דא זאגט רש"י, שיאכל הרבה, אז די פראבלעם איז עס וועט אויסקומען אז ער עסט אסאך. יא. קען זיין אז די ווארט שיאכל הרבה פון רש"י באמת לכתחילה גייט ארויף אויף ביידע זאכן צוזאמען ווייל ס'איז איין רש"י נאך די צווייטע. דאס הייסט אזוי, ולא מוצץ היין ודוקר חצנים, ולא ענבים בדבר אחר לטבול ענבים במלח, פארוואס טאר מען ביידע זאכן נישט? ווייל ס'וועט אויסקומען שיאכל הרבה. ווייטער. דארף געדענקען אז די ארגינעלע רש"י'ס זענען נישט געשריבן מיט אזעלכע מודגש'דיגע דיבור המתחיל'ס. ס'איז א פינטעלע, געדענקסט די אלטע רשי'ס? בכלל נישט מודגש, איז ס'זאגט זיך אזוי ברצף ביידע. כנפשך, כנפש של בעל הבית, כך נפשו של פועל. די ווארט כנפשך קומט דיר זאגן אז דו קענסט זיך פירן מיט די ענבים כאילו ס'וואלט געווען דיינע. אזוי ווי די באלעבאס איז באלעבאס דא, דו ביסט אויך כאילו דו ביסט באלעבאס. מה נפשך אוכל ופטור. אזוי ווי ווען די באלעבאס וואלט יעצט געגעסן וואלט ער נישט געדארפט דאס מעשר'ן, ווייל ס'איז נאכנישט נגמרה מלאכתו, ווייל מ'האלט עס אינמיטן רייסן, און ביי וויין ווארט מען נאך ביז צוקוועטשט דאס יין, די גמר מלאכה צו ווערן מחויב בתרומות ומעשרות איז נאכן צוקוועטשן ווען ס'פליסט אריין די יין אין דעם בור, ערשט דעמאלטס הייסט נגמרה מלאכתו, ביי תבואה ווייסן מיר אז מירוח הכרי איז די לעצטע שלב, יעצט דאס איז קדיש, יא, ווען ענדיגט זיך די פעולת הקרקע, נישט ביי די שניידן, נאר נאכדעם וואס דו האסט געמאכט א הויפן און גלייך געמאכט דעם כרי, דאס הייסט גמר מלאכת הקרקע. ביי יין איז דאס כשירד היין לבור. עס קומט אויס ווען דער בעל הבית זאל וועלן יעצט עסן ענבים דארף ער עס נישט מעשר'ן, ווייל ס'איז נאכנישט די גמר מלאכה. אף נפשו של פועל אוכל ופטור. וואס מיינט די הלכה? איז רש"י מרחיב אז די מעשה איז אזוי, ס'איז דא א הלכה אז איינער וואס האט געקויפט תבואה פון יענעם דארף עס אפמעשר'ן אפילו עס האלט פאר די גמר מלאכה. די סיבה פון די הלכה איז אז וויבאלד עס איז געקויפט געווארן האט ער עס מחשיב געווען. כאילו פארוואס איז די גמר מלאכה אזא וויכטיגע פאראמעטער אז נאר נאכדעם איז דא תרומות ומעשרות, ווייל נאר נאכדעם האט עס א חשיבות, אז נישט ס'איז אינמיטן, ס'פעלט נאך אין דעם חשיבות. און די זעלבע זאך אז א לוקח האט עס געקויפט האט ער דאך עס מחשיב אחשביה, אחשביה איז דאס געווארן מחויב אפילו ס'איז פאר די גמר מלאכה. אזוי די הלכה. וואלט געווען א הוה אמינא אז א פועל וואס מעג נעמען ענבים, אפשר אזא גדר אזוי ווי א לוקח, ס'איז נישט אזא מאדנע סברה, ס'איז דא א בעל הבית פון די קרקע און ס'איז דא איך, איך ארבעט דא, יעצט אז די תורה לאזט עס מיר נעמען, פשט איז אז ס'איז אזוי ווי א מקח, פשט איז איך האב עס אפגעקויפט מיט מיין ארבעט אז איך מעג עס נעמען. אבער אויב איך בין באמת א לוקח דארף איך עס מעשר'ן ווייל ס'איז שוין כאילו געווען די גמר מלאכה. אויף דעם זאגט מען די הלכה, אזוי ווי נפשך של בעל הבית, נפשו של בעל הבית מוז נישט מעשר'ן ווייל ס'איז פאר די גמר מלאכה, איז אפילו דו ביסט נישט די בעל הבית אליינס, איז די תורה מגלה מיט א גזירת הכתוב אז דאס איז די דין פון די בעל הבית, אז דו ביסט אויך פטור, זאגט רש"י ולא אמרינן הואיל דבאגריה אכיל, היות אז א חלק פון זיין ווערן געצאלט איז יעדע יעדע פועל ער מעג נעמען, ס'איז אזוי ווי שכר פאר זיין מלאכה, איז הכח של בעל הבית הוה ליה כמקח, ומקח קובעת למעשה אף דבר שנגמרה מלאכתו, ווייל כיוון דזבניה אחשביה, מען זאגט נישט אזוי. די שורה, דאס איז אזוי ווי די פתיחה אז נאך מען ענדיגט די סוגיא הייבט זיך אן א גאנצע סוגיא פון תרומות ומעשרות, פון גמר מלאכה מיט ראיית פני הבית, ס'איז געבויט צוליב די שורה. אבער מיר זענען יעצט ממשיך די הלכות פון כי תבוא בכרם רעך, נאכנישט געענדיגט, ס'דא נאך א פסוק דארטן שבעך, כי נפשך שבעך, זאט, וואס דארף די תורה זאגן צום זעט, ס'איז כאילו די תורה וואלט געזאגט עס ענבים צו ס'זאל דיר זעטיגן, אזוי ווי ביז דו ווערסט זאט, וואס דארף עס די תורה זאגן, תירוץ איז ולא אכילה גסה, מ'טאר נישט עסן אכילה גסה. זעט אויס אז תוס' האט געהארט אז פארוואס דארף מען עס לערנען פון שבעך? אין כל התורה כולה ווען ס'שטייט אכילה איז אכילה מיינט און נישט אכילה גסה. און תוס' האט א געשמאקע תשובה צו דעם, לעצטע תוס'. אי לאו דכתיב שבעך הוי ממעטינן בואכלת אכילה גסה, ווייל דאך די כלל אז אכילה גסה לא שמה אכילה. אבער אויב מ'וואלט געלערנט פון ואכלת צו ממעט זיין אכילה גסה, דער לימוד וואלט מען געוואוסט, אבער ולא הוי דרשינן ואכלת ולא מוצץ. איך וואלט געהאלטן אז די שתיה בכלל אכילה מ'מעג. השתא דכתיב שבעך ולא אכילה גסה, אייתי ואכלת למדרש מיניה ולא מוצץ. געשמאקע תוס'. אז באמת, דער לימוד וואלט איך געוואוסט אן שבעך אויך. ווייל איך האב א ווארט וואס הייסט אכילה. אבער א אנדערע לימוד וואלט אונז געפעלט ווען נישט וואס מיר האבן דעם דעם לשון דא. יא. אינטערעסאנטע מנחת חינוך. ער זאגט, וואס איז די הלכה אויב א מענטש האט זיך אנגעגעסן פארן קומען צו די פעלד, און נאכדעם ווען ער איז שוין אין די פעלד וויל ער עסן יעצט צוויי טרויבן, אבער די צוויי איז אכילה גסה. קומט אויס איך נעם נישט קיין סאך, איך נעם ממש א משהו, אבער ס'ווערט געגעסן ביי די מענטשן אכילה גסה צוליב די פריערדיגע מאכלים וואס ער האט געגעסן. אויף דעם זאגט ער אז מען טאר נישט עסן, ווייל דו מעגסט דאס נאר עסן כשתאהב לאכול, ולא אכילה גסה. דאס הייסט, די תכלית פארוואס איך האב דיר געהייסן אז טארסט נישט עסן אכילה גסה, איז נישט דומה צו די פריערדיגע צוויי, ווייל איך טאר נישט עסן קיין סאך. ניין, עס האט א סברה וואס איז זייער געזונט און זייער פשוט, איך וויל נישט בכלל דיר געבן א היתר צו עסן נאר ווען דו ביסט ממש הונגעריג, האב איך דיר געזאגט עס, ביסט נישט הונגעריג? זאג מיר נישט פארוואס דו ביסט נישט הונגעריג, עס נישט קיין איין טרויב אויך נישט, סתם סתם אלס תאוות אכילה. ווייטער, ואל כליך לא תתן, וואס לערנט מען פון די פסוק? בשעה שאתה נותן לכליו של בעל הבית אתה אוכל, ובשעה שאי אתה נותן לכליו של בעל הבית אי אתה אוכל. ס'איז א קריטישע לימוד, דער לימוד איז דער לימוד וואס האט אונז אויסגעלערנט פון אנהייב די סוגיא, אז די גאנצע היתר איז נאר אויב די פועל איז עוסק אין א מלאכה וואס הייסט מלאכת התלישה. אויב ער ארבעט אין א אנדערע ארבעט דא, איז דעמאלטס איז נישט דא בכלל די היתר, אזוי ווי די משנה האט געזאגט, די איינציגסטע היתר איז, אלו אוכל מן התורה, העושה במחובר לקרקע בשעת גמר המלאכה. איז אונז האבן שוין דערמאנט, רשי האט שוין געזאגט אז מען לערנט עס פון די פסוק, רשי האט עס געזאגט די במתחיל כי תבוא גאנץ אויבן די צווייטע רשי אין די גמרא, לקמן דריש ליה בפועל וסיפא דאל כליך לא תתן משמע אלא לכליו של בעל הבית, אלמא אז מען רעדט וועגן א מלאכה וואס מען האלט יעצט ביים אריינלייגן אין כלים, זאגט אויף דעם די פסוק לייג עס אין אין זיינע כלים נישט אין דיינע כלים. און דאס איז די מורא'דיגע לימודים דא, א געשמאקע שטיקעלע וואס דאס ענדיגט צו די סוגיא, יעדע ווארט לערנט עס א אנדערע און דאס ברענגט אונז צו די הגדרה, כי תבוא, מען רעדט וועגן א פועל, כרם, וועמענס כרם, ס'קען נישט זיין פון כותית, ס'קען נישט זיין פון הקדש, ואכלת ענבים כנפשך תאבך, יעדע זאך איז איז נאך א לימוד, עס עס אליינס נישט מיט אנדערע זאכן, און ואכלת ולא מציץ, און כנפשך איז פטור מן המעשרות, און תאבך מיינט ולא אכילה גסה, יעדע ווארט איז א לימוד. ווייסט וואס אבער איז א ביטערע קשיא. פארוואס האט די גמרא געברענגט אלע לימודים? ס'איז אזוי ליכטיג די גמרא מצד עצמה, א געשמאקע גמרא. אבער די שאלה איז געווען פארוואס דארף שטיין כרם? איין ווארט איז נישט גע'דרש'נט געווארן אין די גמרא, כרם. יענע ווארט. דאס הייסט, כ'וועל מסביר זיין אפילו פאר די ווארט, כי תבוא האב איך גע'דרש'נט, און רעך האב איך גע'דרש'נט, און יעדע איינציגסטע ווארט איז גע'דרש'נט געווארן. ואכלת ענבים כנפשך תאבך ואל כליך לא תתן. אבער די ווארט כרם, פארוואס דארף שטיין כרם? כי תבוא וואלט געקענט שטיין בשל רעך. כי תבוא, דו קומסט אריין ביי דיין חבר, מ'האט פארשטאנען אז מ'רעדט דא ביי ביי א פעלד ווייל מ'רעדט וועגן עסן. איז תוס' פרעגט די קשיא, ס'איז אביסל די קשיא אביסל שטערקער ווי די תשובה, תימא דמכל מקום למה נכתוב כרם דהוה למיכתב כי תבוא בשל רעך, ס'איז תוס' במתחיל אמר רבא, ס'איז די צווייטע תוס' אנהויב דעם עמוד. דהוה למיכתב כי תבוא בשל רעך דהא כל מקום דכתיב ב' פעמים דרשינן תרוייהו חד לרבות כל בעלי כמים וחד לאדם בתלוש. ושמא איצטריך ליה שום דרשה. תוס' תשובה ושמא איצטריך ליה שום דרשה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער, יעצט הייבט זיך אן א נייע סוגיא אינגאנצן. אמר רבי ינאי, תרומות ומעשרות. אביסל אביסל מושגים וואס איז רגיל. אמר רבי ינאי האט דער הייליגער רבי ינאי געזאגט, אין הטבל מתחייב במעשר. זאגט רשי, די ערשטע רשי אויף די סוגיא, די לעצטע רשי אויף די עמוד, אפילו מירחו בכרי בשדה. רבי ינאי זאגט, אביסל לערנען תרומות ומעשרות אזוי ווי על הסדר. מיר ווייסן אז א זאך איז געוואקסן, זאגן אונז די משניות מסכת מעשרות, ס'ווערט נאר מחויב נאך די גמר המלאכה, און ס'איז דא גאנצענע משניות צו מסביר זיין ביי יעדע זאך ווען איז זיין גמר, אזוי ווי מיר האבן פריער געזאגט אז ביי תבואה איז מירחו בכרי, דאס הייסט האסט געמאכט א הויפן פון אלע אפגעשניטענע, און דאס אפילו געמאכט אז ס'זאל זיין גלייך, דאס הייסט אז ס'איז א פארטיגע כרי. מירחו איז מלשון מחליק זיין, מאכן גלייך. ביי יין האט מען פריער געזען ירד לבור, איז אפילו ס'איז שוין געווען די פולע גמר המלאכה, איז רבי ינאי מגלה אז מדאורייתא דארף זיין נאך א זאך, ס'איז נאך אלץ נאכנישט מחויב. איין שלב ביסטו אריבער, גמר המלאכה איז שוין געווען, אבער א גמר המלאכה איז נישט גענוג, דארפסט האבן נאך א זאך, אין הטבל מתחייב במעשר מ'גייען אריבער פ"ח עמוד א', עד שיראה פני הבית. דארף אריינקומען אין די שטוב. באמת אין די ווערטער עד שיראה פני הבית ליגט צוויי חלקים. איין חלק איז אז ס'דארף אריינקומען אין די שטוב, און די אנדערע חלק איז אז ס'דארף אריינקומען אין שטוב נארמאל. געדענקסט די מלמד האט אמאל געזאגט פאר א יונגל, גיי ארויס יעצט קום צוריק אריין נארמאל. ס'דארף אריינקומען נארמאל, וואס מיינט דאס? דרך השער, ולא דרך גגות וקרפיפות. אבער פאר די חלק אז ס'דארף אריינקומען נארמאל איז די עצם זאך, ס'ליגט נאך אינדרויסן, ס'איז אריינגעקומען אין די שטוב, יעצט ביסטו געווארן מחויב מדאורייתא בתרומות ומעשרות. ס'הייסט מדרבנן מעגסטו עסן געזונטערהייט פאר נעם תבואה עס, ווייל פארוואס? ס'איז נאך נישט אריינגעקומען אין די שטוב. און על גבי דעם איז דא א דין ס'דארף אריינקומען נארמאל. זאגט די גמרא די מקור איז שנאמר וביער הקודש מן הבית. זאגן די מפרשים ס'איז מוכח פון די המשך הגמרא אז די לימוד איז טאקע נאר א לימוד אויף די ערשטע פון די צוויי פרטים פון בית. דא שטייט נישט אז ס'כנס פני הבית, אבער ס'שטייט אז דער מענטש זאגט וידוי מעשרות, איז די תורה דריקט זיך אויס אויף א אופן אז פשט איז. די וועג פון זאגן אז איך האב געטראגן מיין תרומות ומעשרות איז, ביערתי הקודש מן הבית. פשט איז ס'איז געווען אין די שטוב, און אין די שטוב האב איך געטון וואס איך האב געדארפט. זעט מען אז ס'דארף שוין זיין אין די שטוב. רבי יוחנן דינגט זיך מיט א פרט, רבי יוחנן אמר אפילו חצר קובעת, דארף נישט אריינקומען אין די שטוב אפילו עס קומט אריין נאר אין די חצר שנאמר, און ס'איז איין פסוק פאר די קומענדיגע פסוק, ואכלו בשעריך ושבעו. דאס הייסט די פסוק הייבט אן כי תכלה לעשות כל מעשה תבואתך בשנה השלישית שנת המעשר. דאס איז די ערשטע פסוק, ונתתה ללוי לגר ליתום ולאלמנה ואכלו בשעריך ושבעו. און נאכדעם שטייט ואמרת לפני ה' אלוקיך וידוי ביערתי הקודש מן הבית וגם נתתיו ללוי, דארטן שטייט בית, איז די פסוק ביי די ערשטע פסוק זאגט בשעריך, בשעריך מיינט עס איז געווען אין דיין רשות. קומט אויס דא דריי פלעצער, עס איז געווען אין די פעלד, ס'וואקסט אין די פעלד, נאכדעם גייט עס אריין נארמאל אין די חצר, ווייל חצר איז אלעמאל לפני הבית, נאכדעם גייט עס אריין אינעם בית אליין. איז אלע זענען מודה אז ס'דארף ערשט ס'דארף אריין קומען ביי דיר, ס'איז דא א קליינע ויכוח, ס'איז אריין געקומען ביי דיר אין דיין חצר, ס'איז אריין געקומען ביי דיר צו אין די שטוב אריין, יעצט גראדע רבי יוחנן איז מסכים צו די אנדערע פרט אז ס'דארף אריין קומען נארמאל, אין דעם איז נישטא קיין שום ויכוח, שאלה נאר וואו אריין קומען נארמאל, אויף דעם האט רבי ינאי געזאגט בית נארמאל, און רבי יוחנן זאגט חצר נארמאל. און ביידע האבן א פסוק, דא איז א לשון בשעריך מיינט דיין רשות, דאס מיינט דיינע חצרות, און אין די אנדערע פסוק שטייט בית, איז די גמרא זאגט גלייך רבי יוחנן נמי הא כתיב מן הבית, אמר לך חצר דומיא דבית מהבית המשתמר והחצר המשתמרת. די גרעסערע קושיא איז רבי יוחנן, כאילו, תורה זאגט דאך בשעריך, און די תורה זאגט בית אויך, כאילו עס דארף אריינגיין ביז די בית אריין. די תירוץ איז בית איז נישט געקומען זאגן אז עס דארף זיין אין די בית. ס'איז א הגדרה וואס א סארט חצר, ס'דארף זיין א חצר המשתמר, קען עס נישט גנב'נען, ס'דא אפאר פרטים וואס מאכט עס משתמר, אבער בעצם חצר איז שוין קובע, רבי ינאי נמי הא כתיב בשעריך, און די אנדערע האלבע, איי, שטייט דאך בשעריך איז משמע אז א חצר איז אויך קובע, אויף דעם איז די תשובה, ההוא מיבעי ליה דמעייל ליה דרך שער לאפוקי דרך גגות וקרפיפות דלא. דאס הייסט אז רבי יוחנן טענה'ט אז די פסוק וואס עס שטייט, רבי ינאי זאגט, דאס וואס עס שטייט בשעריך איז געקומען זאגן דער פרט אז ס'דארף אריין גיין נארמאל. דאס הייסט רבי יוחנן האט געלערנט פון ואכלו בשעריך ביידע פרטים, א' נארמאל שער, נארמאלע וועג ווי מ'גייט אריין, און שעריך איז משמע די חצר איז אויך גענוג. רבי ינאי האט געלערנט אז שעריך מיינט די שער, אבער נישט אז חצר, נאר דארט דארף מען אנקומען צו אנדערע פסוק פון א בית. ניין, רבי יוחנן האלט אז ס'דארף זיין די נארמאלע די וועג, ער האלט פון דעם, אלע די ראשונים, ס'איז נישטא קיין שום ויכוח לגבי דעם. יא, די גמרא, ווייל די גמרא רעדט נישט כאילו יענע פרט. רבי ינאי וואס טוט ער מיט די פסוק? ער לערנט דער דער לימוד. רעדן דא די ראשונים, רבי יוחנן האט זיך נישט געדונגען מיט יענע לימוד. רבי יוחנן האלט מ'קען ארויס מ'קען ביידע זאגן פון דעם. שוין, עד כאן איז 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 אוועקגעשטעלט געשמאק, ס'דא רבי ינאי, ס'דא רבי יוחנן. ס'דארף האבן דעם חלק פון אריינקומען אין די שטוב. מתיב רבי חנינא חוזאי, אז קען מען פרעגן א קשיא אויף די יסוד פון אונזער גמרא פריער פון כנפשך. דאס איז בעצם די שייכות אויף וואס די נייע גמרות פון תרומות ומעשרות קומען בכלל אריין דא. מיר האבן געלערנט אז ס'איז דא א דין פון כנפשך, מה כך נפשו של פועל. מה נפשך, אזוי געווען די לימוד, מה נפשך אוכל ופטור, אף נפשו של פועל אוכל ופטור. דאס הייסט אז אז מען שטייט אין די פעלד און מען האלט אינמיטן שניידן מיט דאס און מען נעמט און מען עסט, אזוי ווי דער באלעבאס איז פטור, פארוואס איז ער פטור? וויבאלד אז ס'איז נאכנישט געווען די גמר מלאכה. אזוי האבן מיר געלערנט, מ'האלט דאך פאר, ס'איז נאך, די יין דארף אנקומען צו א בור, ס'איז נאך דא, ס'איז נאכנישט געווען די גמר מלאכה. איז די בעל, איז די פועל אויך, הגם אז אפשר די פועל איז א לוקח, און א לוקח איז מחויב אפילו ס'איז נאכנישט געווען די גמר מלאכה, אבער עדיין, דו ביסט נישט אזוי ווי א לוקח, דו ביסט אזוי ווי די בעל הבית אליינס, אזוי ווי די בעל הבית אליינס פאר די גמר מלאכה איז אוודאי פטור, איז די פועל אויך פטור, ווייל ער איז כאילו די בעל הבית, און פאר די גמר מלאכה איז מען פטור פון תרומות ומעשרות, נישטא קיין דין לוקח דא. ער האט נישט קיין דין לוקח, זאגט די גמרא הא לוקח חייב. לאמיר זאגן א מענטש האט אפגעקויפט אין די שלב אין די פעלד, ער האט עס אפגעקויפט, אה, האסט עס מחשיב געווען, ס'איז אזוי ווי די גמר, ריכטיג אזוי האט מען געזאגט. איז אויב אזוי א לוקח איז מחויב. וואס די קושיא? מאי לאו, זאגט די גמרא אז מ'רעדט דא בשדה. זאגט זאגט רש"י, זאגט רש"י, ומקח לא עדיף מגמר מלאכה. די גמרא'ס קשיא איז, ווען ס'איז נישט דא קיין רבי ינאי מיט רבי יוחנן, איז נאר דא איין נושא, גמר מלאכה. אזוי האב איך געוואוסט ביז היינט. ס'איז שוין געווען די גמר, ביסטו מחויב בתרומות ומעשרות. נאכנישט געווען די גמר, ביסט נאכנישט מחויב. האט מען פריער געזאגט א סברא, ווייל די גמר מאכט די חשיבות, שם פרי. יא, ס'איז דא א גמרא סוף חולין אז דאס וואס א פרי דארף נאס ווערן איז ווייל אויב ער איז נאכנישט אפגעוואשן איז ער נאכנישט גרייט, ס'איז אזוי ווי א כלי וואס איז נאכנישט פארטיג, ס'איז נאכנישט געווען די גמר, פאר דעם קען ער נאכנישט מקבל זיין טומאה, ס'האט נישט ממש מיט דעם, ווייל דארטן האט עס לגבי מקבל זיין טומאה, אבער איך רעד נאר, ס'איז דערמאנט נאר די מושג פון גמר, אבער לאמיר אין אונזער סוגיא, וואס האט מען, ביז ביז די גאנצע סוגיא פארשטייען מיר אז נאך די גמר איז ער מחויב בתרומות ומעשרות, ווען ער האט זיין חשיבות איז ער מחויב בתרומות ומעשרות, האט מען געזאגט חשיבות קען מען האבן איינע פון צוויי וועגן, אדער ביי די אמת'ע גמר, אדער לוקח ווען ער האט עס געקויפט האט ער עס מחשיב געווען. אבער רבי ינאי מיט רבי יוחנן לייגן צו אז ס'איז דא נאך א זאך חוץ חשיבות, דו ביסט שוין חשוב, ביסט נאך אלץ נאכנישט מחויב, דארפסט אויך אריינגיין אין די שטוב, יא יא דו חשוב'ע איד קום אהער, נאר נאכדעם וואס דו ביסט אין די שטוב. איז אויב אזוי וואס העלפט דאס אז דער מענטש איז א לוקח, ס'איז א קשיא אויף דער מושג. א לוקח איז מחויב אין די פעלד צו נעמען תרומות ומעשרות, די נידון איז צו פועל האט יא א דין לוקח, צו נישט קיין דין לוקח, אבער די לוקח אליינס, האסט נישט קיין שאלה אויף אים, ס'איז דברים פשוטים אז א לוקח אין די פעלד איז מחויב בתרומות ומעשרות. פרעגט זיך די שאלה, אין הכי נמי דער מקח קען מחשיב זיין דער זאך כאילו ס'איז געווען א גמר מלאכה, אבער נאכן גמר מלאכה דארף מען דאך נאך א זאך, וואו איז דא נאך א זאך? דאס איז די קשיא. כאילו ס'איז א קשיא אויף די גאנצע מושג אז ס'דארף אריינגיין אין די שטוב. לכאורה מוכח פון די, ס'איז געווען א פסוק, געמאכט א לימוד, די לימודים דא איז אזוי ווי אנגענומען לויט אלעמען, און אין די לימודים דארטן איז דא עפעס א רמז אז א לוקח אין די פעלד איז מחויב בתרומות ומעשרות, ווייל ס'איז אזוי ווי גמר מלאכה, אבער ער האט נישט געהאט די אנדערע חלק. ענטפערט די גמרא. אמר רב פפא הכא בתאנה העומדת בגינה ונופל נוטה לחצר עסקינן. ולמאן דאמר לבית לבית. דאס מיינט ס'איז נופו נוטה. די עיקר תשובה פון די גמרא איז אז די מעשה איז געווען אז ס'איז יא געווען אין די שטוב. די כי נפשך, ביי אלע אנדערע איז נישט וויכטיג, כלפי תרומות ומעשרות, יענע הלכה איז נאר נוגע ווען ס'איז געווען אין די שטוב, יענע פרט, די הלכה אז א פועל מעג עסן איז אלעמאל, די די הלכה פון תרומות ומעשרות אז ער איז פטור, פטור וועט ער זיין אויב ס'איז גראדע געווען אין די שטוב, ווי איז עס געווען אין די שטוב? נארמאל וואקסט נישט אין די שטוב קיין קיין ביימער, די תירוץ איז אז ס'האט אריין ס'איז געוואקסן אין די פעלד אבער ס'איז א גינה נארמאל איז אזוי ווי ארום א שטוב, ס'איז נישט עפעס א. אט אזוי, דאס הייסט אזוי. פארוואס האט מען געדארפט זאגן פונקט אזא סארט ציור? ווייל איך דארף דאך רעדן וועגן א פועל וואס האלט אינמיטן רייסן. ווייל אנישט שטימט נישט די גאנצע נושא. יעצט איז אביסל אינטערעסאנט אז אין די שטוב און האלט אינמיטן רייסן. פאר דעם האט מען געמוזט זאגן, ס'איז א בוים. ביי תבואה קען עס נישט אזוי שטימען. אבער ס'איז געווען א בוים, און די בוים, כי נפשך שטייט ביי ביימער, אבער שטייט ביי א כרם. איז אזוי געווען די מעשה, ס'איז געוואקסן אין א גינה און ס'איז אריין אין א שטוב, ער דער פועל שטייט און טוט די ארבעט פאר די באלעבאס אין די שטוב, ער רייסט און ער גיבט אזא עס, פארוואס מעג ער עס עסן? וואס הייסט? ווייל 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 די תורה זאגט אז אז ס'איז נאכנישט מחויב תרומות ומעשרות. ווען ס'וואלט אבער געווען א לוקח אין די מצב, נישט קיין פועל, וואלט ער יא געווען מחויב. פארוואס? ווייל ס'איז געווען א גמר ווייל די לוקח מאכט די חשיבות, און ס'איז שוין געווען רואה פני הבית. די גמרא זאגט אויב מ'האלט ס'דארף זיין אין חצר איז עס נוטה לחצר, אויב ס'דארף זיין לבית, רבי ינאי איז נישט משנה כלפי די תשובה. גראדע דא א שיינע קליינע דיוק וואס תוס' מאכט דא אין די ראשונים, אז שטייט תאנה העומדת לגינה, העומדת בגינה, אזוי שטייט די לשון הגמרא. יעצט, מדאורייתא איז דאך נישטא קיין חיוב תרומות ומעשרות חוץ דגן תירוש ויצהר. איז אויב אזוי פארוואס דו ווילסט דרש'ן א פסוק דא? האלא, דו דרש'נסט א פסוק. די פסוק רעדט זיך ביי א תאנה? כ'האב געמיינט מדאורייתא איז נישטא קיין תרומות ומעשרות אויף דעם. זאגט די כסף משנה אז דא איז איינע פון די מקורות פון די רמב"ם אז ס'איז יא דא, נאר די רמב"ם האלט, רוב ראשונים נישט, אז אז אויך פירות און אויך זרעים, נישט ירקות, ירקות נישט. ער האלט אז אויך מדאורייתא, זאגט ער ס'איז דא א גמרא בבא מציעא פ"ח וואס איז משמע די גלאטע שטיקל גמרא אז תאנה איז מחויב בתרומות ומעשרות מדאורייתא, איז פירות איז מדאורייתא מחויב ירקות נישט, אבער תוס' האט זיך האלט דאך נישט אזוי, קליינע תוס' איין שורה, דאס איז די דיבור המתחיל הכא אריין די ברייטע שורות, לאו דווקא נאר קיין תאנה, דאין בו מעשר אלא מדרבנן, דמדאורייתא לא מיחייב אלא דגן תירוש ויצהר. והכא איידי מדאורייתא איך דרשן דאך א פסוק, אלא נאר כתאנה לפי שהיו מצויים ביניהם, דער פסוק רעדט נישט דווקא ביי א תאנה, דא רעדט דער פסוק רעדט וועגן א כרם. גראדע וואלט געווען גאנץ געשמאק געווען צו זאגן אז דער פסוק רעדט וועגן א כרם, ווייסטע וואס? ווייל ס'שטייט כרם. ס'קען אפילו זיין, ווייסטע וואס? ס'קען אפילו זיין א לעכטיגע תשובה צו די קושיא וואס מיר האבן זיך פריער געמוטשעט. אה! פששש. פלאי פלאים. מיר האבן זיך זייער שטארק געמוטשעט פריער. אז אלע ווערטער האט געהאט א מהלך, חוץ די ווארט קרן. תורה זאגט ושמא איז געקומען פאר עפעס א לימוד. אפשר דארף מען אים לויט די ראשונים פאר די כנפשך. אבער פשט איז אזוי, איך האב דא א לימוד וואס איך מוז לערנען אז ס'פטור מתרומות ומעשרות. דער לימוד מוז זיין ביי דגן תירוש ויצהר. יעצט איז וועגן וואס זאל איך רעדן? איז די תורה רעדט וועגן קרן מיט הקמה. און נאך מער ווי דעם, די כנפשך שטייט ביי די פסוק, ביי הקמה קען עס נישט זיין אריין דא, פאר דעם די כנפשך שטייט נישט דארטן. ס'דארף זיין א בוים וואס איז מחויב מדאורייתא. פאר דעם דארף איך געדארפט רעדן וועגן א קרן. אין ירושלים איז דא א מלון אויף כביש אחד וואס הייסט מלון בית הזית. קעגן איבער זוויל. קעגן איבער זוויל. דער דארטן גייט אריין פון די אראבישע חלק. דארטן איז דא די ערשטע קומה איז א חדר אוכל. און אינמיטן די חדר אוכל איז דא א גרויסע גראבע זית בוים וואס וואקסט. ריזיגע זית בוים וואס וואקסט. און אלע אלעס איז ארום דעם זית בוים. איז וועלכע הלכה איז דא לגבי אזא אז איינער זיצט דארט ער וויל רעדן און לערנען? ס'איז דא א הלכה. ס'איז אז דו האסט א זית בוים וואס איז אינעווייניג אין א שטוב, איז אויב א לוקח וועט עס קויפן דא, וועט ער ווערן מחויב בתרומות ומעשרות מדאורייתא. נאר זית מיט כרם איז נוגע די נושא. איך טראכט אויב ס'וואקסט אינעווייניג איז אפשר איז שייך ביי קמה אויך דארף נישט זיין נוטה. אבער על כל פנים קען זיין פאר דעם שטייט כרם. פאר דעם שטייט כי תביא בכרם רעך. קען זיין תוס' האט געהארט אז ס'וואלט דאך געקענט שטיין בשל און מ'וואלט עס איינגעזעצט ביי א דאורייתא. זאגט די גמרא ווייטער, איז וואו שטייען מיר? מיר זאגן אז ס'דא א דין אז ס'דארף זיין אויך רואה פני הבית, ס'דארף אריין קומען אין די שטוב, איי ס'דא עפעס א מקום וואס מיר האבן געלערנט אז א לוקח קען גלייך ווערן מחויב, מ'וועט עס מוזן איינזעצן אז ס'איז יא געווען אינעווייניג אין די שטוב. זאגט די גמרא אי הכי, אויב מ'רעדט אז די נופו איז געווען נוטה לתוך הבית איז עס דאך חצר, איז אויב אזוי איז בעל הבית דער בעל הבית אליינס וואס האט נישט פארקויפט נמי ניחייב, פארוואס? ווייל די גמרא האלט אז דאס וועט זיין א פשוט'ע גמר מלאכה. פארוואס אלעמאל איז די בעל הבית נישט מחויב, און האט מען געזאגט פורס אזוי ווי אים אויך נישט מחויב, און די איינציגסטע וואס איז קען ווערן מחויב איז א לוקח, ווייל ער האט געמאכט א אייגענע גמר מלאכה, ווייל זיין זיין קויפן ווייזט אויף חשיבות, ווייל ס'איז נאכנישט געווען די גמר מלאכה. אבער די גמרא האלט אז איין מינוט, אבער אויב ס'איז א פרי, און ס'איז אין מיין שטוב, און איך עס עס, קענסט מיר זאגן וואס פעלט מיר דא? יא, איז די באלעבאס אויך, רש"י זאגט כלי שהיא גמר מלאכתו, און ס'איז רואה פני הבית, פארוואס זאל די באלעבאס זיין זיין פטור, און אויב אזוי ווערט באמת שווער די גאנצע לימוד, ווייל אויב אזוי וואס האסטו געזאגט, די באלעבאס איז פטור, ווייל לכאורה די פועל פטור, אבער די לוקח איז מחויב, די לימוד אליינס ווערט אפגעפרעגט, ווייל אויב אזוי איז דארף זיין די פועל מחויב. איך שטעל אים צו צום באלעבאס נאר צו אים פטר'ן, א לוקח איז מחויב, א באלעבאס איז פטור, א פועל וואס אפשר איז א לוקח, ניין, ער איז אזוי ווי דער באלעבאס, אבער דער באלעבאס דארף אויך זיין מחויב, ס'איז דא א פשוט'ע גמר מלאכה דא, ווען ס'איז אין די פעלד, איז קומט אויס מ'דארף נאך טון אזוי ווי פעולות. יא, אזוי אזוי האט די גמרא געהאלטן. ענטפערט די גמרא, אז אויב די עיקר פון דעם תאנה איז אינדרויסן, קען נישט די תלישה הייסן א גמר מלאכה לגבי באלעבאס, ווייל די חשבון איז אזוי, בעל הבית עיניו בתאנתו, דאס הייסט דער בעל הבית טראכט בעיקר אויף דעם בוים אליינס, די נוף איז נישט אזוי חשוב ביי אים, דאס איז די סיבה אז די תאנה לגבי אים הייסט כאילו ס'איז כולו בחוץ, איז אויב אזוי הייסט עס נישט קיין גמר מלאכה, מה שאין כן די לוקח איז עיניו במקחו. זייער עפעס א חידוש אין א סברא, עפעס א אור פון תורה. די גאנצע בוים. דא די בעל וואס איז קובע די גמר מלאכה איז כאילו די בוים, נישט די די תאנה וואס איך האב אראפגענומען. אזוי וויל די גמרא זאגן. א בעל הבית האט געגעבן א נעם אראפ, ווילסטו זאגן ער ווערט מחויב, וואס ווער איך מחויב? וואס איז תלישתו הוא גמר מלאכתו. זאגט ער, קוקט אין רש"י, אין הנוף חשוב בעיניו, הלכך הכל הולך אחר העיקר, ועיקרו בחוץ, הלכך עד שיגמר כל לקיטתו ויכנס לבית לאחר גמר המלאכה. מ'זעט א אינטערעסאנטע זאך פון די גמרא. רש"י האט עס אזוי די ערשטע מאל שטארק געזאגט, אז די רואה פני הבית איז נישט נאך א דין א גזירת הכתוב, נאר ס'איז אזא סארט גדר אז ער מאכט די גמר המלאכה. מירוח בכרי איז זייער גוט, אבער מען דארף אים דאך אהיים ברענגען, וואס איז מען דארף דאך אהיים ברענגען. צוליב דעם איז די חידוש רבי ינאי מיט רבי יוחנן אז נאר נאכן אהיים ברענגען ערשט יעצט הייסט ער גמר מלאכתו. פאר דעם האט די גמרא געפרעגט, איז אויב אזוי אז ס'איז נופו נוטה לבית, איך רייס און איך נעם, איז דאך איז דאך אלץ דא, וואס וואס פעלט? ענטפערט די גמרא אז די באלעבאס, וויבאלד אז די יסוד פון דעם תאנה איז איינער מיט אלעס, איז איז אויב אזוי עיקר, ער טראכט מען קוקט אויף דעם עיקר, איז אויב אזוי די גאנצע פעולה, פאר קיין שום תאנה קען מען עס נישט אנרופן א גמר מלאכה. יא. זאגט די הייליגע גמרא ווייטער. יא, איז על כל פנים זייער גוט, יעצט דער פועל איז אזוי ווי דער בעל הבית, א לוקח באמת איז מחויב אין אזא סארט ציור. יא, למעשה זעט מען פון די ברייתא, אז ווען נישט וואס די תורה וואלט מחשיב געווען דער פועל אזוי ווי דער בעל הבית, און די תורה בפירוש פטר'ט אים, וואלט ער געווען אזוי ווי א לוקח. איז דא זעט מען די מושג אז א לוקח, דא איז מען נתגלה געווארן אז א לוקח איז מחויב אפילו עס איז נאכנישט געווען קיין גמר מלאכה. זאגט די גמרא, ולוקח מדאורייתא מי מיחייב, וואו איז די הלכה אז א לוקח איז מחויב? הגם עס איז דא אזא הלכה, אבער אויב דו ווילסט זאגן אז דער פסוק קומט אונז לערנען אז א פועל איז נישט אזוי ווי א לוקח, מוז דאך זיין אז די דין פון א לוקח איז מדאורייתא, אז נישט וואס דארפסטו זאגן דער פועל איז נישט ווי אים? א פועל איז מדאורייתא מחויב, והתניא נאך געלערנט אין א ברייתא, מפני מה חרבה חנויות של ביתנו שלש שנים קודם ירושלים, דריי יאר פאר די חורבן זענען זיי שוין חרוב געווארן, פארוואס? מפני שהעמידו דבריהם על דברי תורה, מורא'דיגע זאך. דעם העמידו דבריהם על דברי תורה האט אין זיך אסאך נקודות, איינע פון די נקודות איז אז נישט לפנים משורת הדין, ס'איז א נושא אין די ספרים אסאך אז ירושלים איז חרוב געווארן ווייל מ'האט נישט מוותר געווען ווייל מ'האט נישט על כל פנים, דא אבער מיינען מיר א אנדערע פרט פון די העמידו דבריהם על דברי תורה, אזוי ווי רש"י זאגט אין די לעצטע רש"י אז כלומר מה שעשו מדברי חכמים מצאו לו היתר מן התורה. זיי האבן עפעס ארויס אויסגעקוועטשט אז ס'איז דא אזויפיל זאכן וואס מן התורה דבר שאסור מדרבנן זיי געטראפן עפעס א ראיה מן התורה אז ס'איז מותר שהיו אומרים די גמרא גיבט א דוגמא מ'גייט אין פ"ח עמוד ב' שטייט אין די תורה עשר תעשר און דארטן שטייט יעדע יאר ואכלת פון דעם וואס שטייט לעבן די עשר תעשר שטייט ואכלת קען מען לערנען אז די חיוב איז נאר דווקא ווער ס'עסט די תבואה ולא מוכר דאס איז איין לימוד. איינער וואס פארקויפט די תבואה, ער איז נישט מחויב. תבואת זרעך לערנט מען, תורה האט נישט מחייב געווען נאר דיין תבואה ולא לוקח. לערנט מען פון די ברייתא אז איינער וואס קויפט פירות פון א צווייטן איז נישט מחויב מעשר מן התורה נאר מדרבנן. דאס הייסט אז פון מדאורייתא איז דא דא א פטור. ס'איז דא א פטור פון דעם עשר תעשר ואכלת האט געפטר'ט דעם מוכר, און נאכדעם די תבואת זרעך האט געפטר'ט דער לוקח. איז די קשיא פון די גמרא אז הגם אז מדרבנן איז מען מחויב. אבער מדאורייתא איז דאך א לוקח פטור, קוק וואס שטייט אין די צווייטע לימוד דא, תבואת זרעך ולא לוקח, דאס איז לוקח בכלל איז פטור, א לקוח איז פטור אינגאנצן, ער דארף בכלל נישט. יא, איז אויב אזוי, וואס דארפסטו א פסוק אז א פועל האט נישט א גדר אזוי ווי לוקח, מדאורייתא איז נישטא קיין דין אז א לוקח איז מחויב. ענטפערט די גמרא, אז דאס וואס א לוקח איז פטור פון מעשר'ן, און דאס וואס א לוקח איז מחויב, דאס אלץ מדרבנן, וקרא אסמכתא בעלמא. קומט אויס אז איך קען טאקע נישט לערנען כי נפשך פון אים. איך דארף א נייע לימוד אויף כי נפשך. ווייל כ'האב געמיינט אז כי נפשך זאגט מיר א פועל נישט אזוי ווי א לוקח. איך קען באמת נישט לערנען אזוי, די גמרא איז באמת מוותר אויף דעם לימוד. ווייל אויב די גאנצע דין אז א לוקח איז פטור איז נאר מדרבנן, ס'איז דא אסמכתא אויף דעם, אבער ס'איז בעצם א דרבנן'דיגע דין, איז כי נפשך האט זיכער געמיינט עפעס אנדערש. זאגט די גמרא אלא כי נפשך למאי אתא, אזוי אזוי וואס איז די לימוד וואס מ'קען יא לערנען פון דעם? ענטפערט די גמרא לכדתניא א אנדערע לימוד, כי נפשך, ווען א מענטש א פועל ארבעט, מ'דארף מ'גייט יעצט צוריק, דאס הייסט דער שטיקל גמרא די שורה גייט צוריק צו די ערשטע שטיקל גמרא וואס מיר האבן געלערנט פאר רבי ינאי, אויף פ"ז עמוד ב'. ס'פעלט אונז א ווארט, אלע ווערטער האבן מיר גע'דרש'נט, כי נפשך האבן מיר יעצט פארלוירן דעם לימוד. זאגט די גמרא, כ'לערן א אנדערע לימוד. מה נפשך אם חתמת פטור, דאס הייסט אז א מענטש האט זיך חותם געווען אז ער וויל נישט עסן, אוודאי איז ער פטור פון אלעס, א מענטש האט נישט קיין איסור זיך צו מונע זיין פון עסן בשעת ער איז עוסק אין די פירות, א פועל וואס ער ארבעט ביי יענעמ'ס פירות, אם חתמת, האסט אים נישט געלאזט עסן, יא, האסט אים געזאגט, רש"י זאגט אפילו דו האסט אים געצאלט אז ער זאל נישט עסן, אדער סתם אזוי האסט אים מכריח געווען ער זאל נישט עסן, ביסט פטור פון א לאו מיט א עונש, ביסט אינגאנצן פטור. זאגט רש"י, פטור מלאו דלא תחסום, ולא תיליף מינה לחיובא מקל וחומר כדלקמן. ווייל ביי א בהמה איז דאך דא א דין לא תחסום שור בדישו. וואלט געווען א מקום צו מאכן א קל וחומר אז איך טאר נישט צוריקהאלטן דער שור בשעת וואס ער ארבעט פון עסן, איז א מענטש א חשיבות ער וויל עסן ער איז הונגעריג טאר איך אים זיכער נישט צוריקהאלטן, וואס וואלט ער געווען נכלל אין לא תחסום שור בדישו אויב דו ביסט אויב דו לאזט אים נישט, אויף דעם זאגט מען ניין. ביי וועלכע פסוק? כי תבוא? א עשה איז ער עובר, א לאו האט ער נישט. א עשה נישטא קיין מלקות. יא יא יא, דאס מיינט די גמרא. ער טאר נישט טון אזא זאך, ער האט עובר געווען. אבער האט דאך געמיינט אבער ער האט אויך מלקות, גראדע אלע לאווים אז ס'באקומט מלקות איז גאר פון לא תחסום גאר. לא תחסום שור בדישו איז א איז א מקור לכל התורה כולה אויף אלע מלקות'ן, ווייל ער שטייט אין שופטים לעבן די פסוק פון כדי רשעתו במספר דארף מען אים שלאגן, אין כי תצא, ער שטייט לעבן אים, איז וואלט איך געמיינט אז אז כי תבוא האט אויכט א לאו פון לא תחסום, ס'ליגט אין דעם, ס'איז בכלל מאתים מנה, לא תחסום שור בדישו, דאס איז א גרויסע חידוש, אז ניין, אז מה נפשך אם חסמת פטור, אף פועל פטור. נאכדעם וואס מ'האט געלערנט כנפשך, גייט יעצט די גמרא צוריק, לאמיר צוריק גיין צו מסכת תרומות ומעשרות, רבי ינאי ורבי יוחנן, מתיב מר זוטרא, די עולם זאגט דא רבי ינאי מיט רבי יוחנן אז מ'דארף עס אריינברענגען אדער אין די בית אדער אין די חצר, פרעגט די גמרא פון א משנה אין מעשרות, איזהו גורנן, ווען איז די גמר מלאכה פון די אלע פירות, וואס אויף דעם ווערט מען מחויב למעשרות, ווען איז די גמר מלאכה, בקישואים ובדלועים משיפקתו, ואמר רב אסי וואס מיינט דאס, משינטל פיקות שלהן, דאס איז די בלום וואס איז. ס'וואקסט אזוי ווי אויף דעם שפיץ און ס'איז צוגעטשעפעט, און ווען ס'איז תלוש מן הקרקע פאלט עס אראפ, איז ווען ס'פאלט אראפ דעמאלטס איז די גמר, מאי לאו משיפקתו אפילו בשדה, אזוי איז די משמעות, ווען ס'ליגט אין די פעלד אזוי און ס'פאלט אראפ, זאגט די גמרא לא משיפסקו בבית, אי הכי משיפקתו עד שיפקתו מיבעי ליה, ווייל די פשט איז אזוי, אויב דו זאגסט אז ס'איז שוין פון א פריערדיגע שלב, זאג איך אז דו דארפסט נישט ווארטן ביז דו ברענגסט עס אריין אין די שטוב, די גמר מלאכה איז אביסל פריער, די פרח פאלט אראפ ס'איז שוין בסדר. אבער אויב דו זאגסט אז אפילו נאכדעם ס'גייט אריין אין די שטוב נאכנישט, זאגסט ווען ס'איז אראפגעפאלן אין די שטוב, וואס מיינט דאס אז ס'איז אראפגעפאלן אין די שטוב? אז אפילו ס'איז אריין אין די שטוב נאכנישט דארפסט ווארטן ביז, וואלט עס געדארפט זיין עד, ווייל אויב אזוי ביסטו מרחיב די צייט. ענטפערט די גמרא איתן עד שיפקתו הוה אמינא עד דגמר לפיקותייהו, אזוי וואלט איך געמיינט אז פאר אלע פירות די גאנצע יבול האט שוין נישט קיין משמע משיפקתו מכי אתחולי פיקותייהו, דאס הייסט פון די ערשטע וואס איז אראפגעפאלן זענען אלע שוין פטור, אבער למעשה דארף עס זיין אין די שטוב, אינטערעסאנטע זאך, דאס הייסט אז ס'איז כאילו לאמיר זאגן א מענטש נעמט אריין אין די שטוב א זאך וואס איז נאכנישט פארטיג, ס'איז במציאות ס'איז נאכנישט גענוג געוואקסן, דעמאלטס העלפט נישט אז איך בין אריין אין די שטוב, וואס איך האב נישט יענע חלק, איך דארף האבן ביידע חלקים, ס'איז פארטיג און ס'איז אין די שטוב, טענה'ט די גמרא, קישואים ודלועים, ווען דער ערשטער פאלט אראפ די פרח, איז בסדר, אבער אוודאי דארף עס זיין אין די שטוב, ווייל אויב נישט דארפסטו ווארטן ביז ס'קומט אריין אין די שטוב. מתיב מר זוטרא בריה דרב נחמן, גורנו למעשר, דאס הייסט, ס'איז א לשון מושאל אויף די סוגיא פון די גמר מלאכה לחייב עליו משום טבל, משדגמר מלאכתו, ווער זאגט גמר מלאכתן? פון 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 די פירות מלאכת הכנסתן, מלאכת הכנסתן אפילו בשדה. אזוי וואלט געווען א הוה אמינא אז הכנסתן קען מיינען בשדה, פארוואס איז מען דאס מכניס לכרי? זאגט די גמרא לא, הכנסתן לבית, זהו גמר מלאכתם איז פארקערט, איז אויב אזוי קומט אויס אז עס שטייט בפירוש דארטן, אזוי ווי אונז האבן געלערנט, הכנסתן ב. הכנסתן לבית, ואיבעית אימא, דאס איז נישט נאר נישט קיין קשיא, נאר ס'וואלט געווען ממש א ראיה צו אונז אויב מ'טייטשט די גמר מלאכתן איז נאר ווען ס'איז הכנסתן לבית, ואיבעית אימא, כי קאמר רבי ינאי, בזיתים וענבים דלאו בני גורן נינהו. אדער זאגט די גמרא עס איז א איבעית אימא וואס בייט אביסל די גאנצע יסוד. קען טאקע זיין אז רבי ינאי האט נאר געזאגט זיין הלכה אז ס'דארף זיין רואה פני הבית ביי אזעלכע סארטן זאכן וואס זענען לאו בני גורן. זיי האבן נישט קיין העמדת כרי ומריוח בגורן, זיי האבן נישט דער זאך, וויבאלד זיי האבן נישט קיין גורן האט די תורה קובע געווען אז כניסה לבית זאל עס קובע זיין למעשר, ווייל זיי האבן נישט נאך א זאך וואס זאל עס קובע זיין. אבל חיטין ושעורין גורן והדק כתיב ביה, וואס שטייט נישט אין די תורה ממש די ווארט, ונחשב לכם תרומתכם כדגים מן הגורן שטייט, וויבאלד זיי האבן א גורן וואס איז קובע דארף מען נישט האבן קיין הכנסה לבית צו ווערן מחויב במעשר. אויב אזוי קען מלאכת הכנסתן מיינען ווען עס איז אריין צוזאמגענומען די פירות, הכנסה קען מיינען ווען מען נעמט דאס צאם, עפעס א מורא'דיגע א מורא'דיגע גילוי. יא. עד כאן.